На, раз, два. За, һүүлшын хабаадагша дефиле. Коллекция М.Л. Хазаровны. Хяагтын аймаг. Ара-Алсагатайская СДК. Халуун альга тушалгаар дахин угтая. Теперь. Другую музыку. А, ладно. Сайн байна, хүндэтэ нүхэд! Мүнөөдэр иимэ дэмбэрэлтэй үдэр, Улаан-Үдэ хото ерээд, ехэ баяртай байнаб. Мүнөө тахяанай жэлдэ би, М.Л. Хазаровна, оёдоггүй хүдөөр өөрынгөө коллекци оёод, таанарай анхаралда энэ тайзан дээрэ өөрынгөө гэр бүлэтэй ерээб. Зэ, тиигээд лэ минии хүндэтэ аба, угтыт даа халуун альга ташалгаар. Хүндэтэ абамни Ногто Зангилаевич гээшэ. Яагаад асуур хоолой? Эли хоёргоо соогуур башадаа татсалаа халаа. Зэ, тиигээд лэ минии хайрата эжы, олон жэл совхозто ажал хэһэн, Шарга Тэргэевна гээшэ, альга ташыт даа. Эжымни бидэнэй хойноһоо иимэ һанаагаа зободог. Тосо зөөхэй бэлиид, гостинцы мүнөө ходо эдеэдэг. Тиигээд мүнөө саашадаа минии ганса дүү хүбүүн хүсэтэй, гоё, шадалтай, гартаа урматай Аргамжа Ногтоевич гээшэ, альга ташыт даа. Тиигээд лэ манай бэри, сэбэрхэн, сагаахан, гартаа дүйтэй, түсүү, хэды шомог дорюун Уур Нюдүүр Завьяевна, альга ташыт даа. Зэ, тиигээд лэ минии зээ хүбүүн Шадаг гээшэ. Хоёр, гурба, дүрбэ, табан һургуулида оценка абадаг юм. Айда. Эх, хамтанаг даа, Шадаг даа, манай хамтанаг. Зэ, хамтанаг, хүрөө. Тиигээд лэ, иигээд лэ гэр бүлэмнай дүүрээгүй. Бидэншье гэртээ үшөө өөһэдынгөө үзэлшэ, астрологтойбди. Угтыт даа. ялараа салараа одомшон гээшэ. Эндэ салажа байна. Дүрбэдэхи рядта 450 мянга һанаатай байна. Үшөө таба, зургаан хүн байна. Зэ, би тиигэхэдээ би таанарта иимэ һонин юумэ хэлэжэрхэм. Минии абгай Өрнидур Замьяевна 18 он болотор Путинай программада орохо һанаатай байна. 450 мянгада унаха. 400 мянгаднай бага гээшэб даа. Үшөө. Үхэр хүбүүдэй гараа. 500, 600, 700. Юун 700 гэнэ гээшэш? 800, 900. 1000 гээд лэ Путин һайн гуйгааш. А Мартасан Делаевич миллионер болоо. Зэ, ши уралаа, Понжо. Манай хүбүүн бүри миллионер болохо юм аа. Зэ, тиигээд лэ гэр бүлэдөө эмчитэйбди, угтыт даа. Түргэн хара хүхэ эмэ гээшэ. Малыешни, хүнииешни эмшэлхэ болохо. Холере, хажугай, харюугаа баригты. Зэ, болоо даа, эмшэхэ. Үгы. Энэтнай манай алтан худагы даа. Нюуртаа жэмэс түрхижэһэн лэ. Бидэ хойноһоо сасалдаал, абыт, абыт гээд лэ намайгаа. Салаагүй, тэ яахабши, костюм лэ оёоб даа. Зэ, алтан худагы, хүрөө даа. Местэндээ байг даа. Алтан худагы. Ой, алтан худагымнай аяга шанга Тумпуунамнай гэжэ нэрэтэй юм. Альгаа ташыт даа. Алтан худагы, ябыт даа. Зэ, тиигээд лэ Эмээл Хазаровнай показ дүүрээл даа. Дахин уулзатараа баяртай. Хяагтын аймаг. Дахин халуун альга ташалгаар угтая. Зэ, мүнөө иигээд лэ мүрысөөмнай үнгэрбэ. Тиигээд энэ бүхы хабаадалсаһан, «Хүхюу буряад» гэжэ конкурстамнай хабаадалсаһан участнигуудта хуу бултадаа альгаа ташая. Иимэ гоёхоноор лэ тайзан дээрэ гараад лэ зүжэгүүдээ харуулба гээшэ. Тиимэһээ энэ үглөөдэр результатнууд мэдэгдэхэ. Бурдрам соо 10 часта ерэжэ мэдээрэгты хуу бултадаа, кто будет участником гала-концерта, можно так сказать, главного конкурса завтра в Бурдраме, на сцене Бурдрама. Начало в 6 часов. С 4 до 6 будет выставка в Бурдраме. Также будет шагай наадан и ещё конкурс, поэтому с 4 до 6, а с 6 начнётся главный конкурс. Участвовать будут 18 участников сегодняшнего вечера. Поэтому узнавайте завтра. Также ставьте лайки.